Oh, yeah. That's better. But I need more. Please. I just wanted to... Der Sicherheitskontrollraum. Da wo bi du. Meinen Truck hab ich noch nicht. This is gonna hurt. Oh, nimmi gut. Hat er ein Problem? Ich lös das. Mit dem Schraubenschlüssel. Jetzt hab ich ein Hammer, den brauch ich. Den braucht ma. Ja, Mann, bleib drin. So, das is Mist im Arsch. Oh, bin ich gleich im Arsch. Im wahrsten Sinne. Scheiße. Alter, da hat jemand seinen Arm geparkt. Snack brauch ich. Well, and what do we got here? Zitronensaft. Hab ich bitter nötig. So, die Büroschwester. Die dumme Kuh. Der wirft die Haxen hinter sich. Ein Champagner. Na, Mann, haus du. Ja, sag mal, wo war denn das jetzt? Ja, bitte Schlung. Ein Zombie, der schmeißen kann. Clear the corridor. Just be bloody careful. Jetzt bin ich, wo bin ich jetzt? Ich bin ganz woanders hin. Who's next? That one was quick as hell. Was being the operative word there. Looks like that's all of them then. Okay then, get ready. I'm unlocking the door. Da bin ich direkt ans Ziel gespawnt, schön. Hat sich gelohnt, dass ich da war. Pay attention now. Der Mike, aha. Listen carefully. Der redt grad blöd daher, gell? Aber helfen tut er nix. Pass auf, etwas Reparatur. Okay, Mikey Boy. Da krieg ich Batterien, gell? Listen, the hotel security system is fried. Some of the security cams are deactivated, and some of the key corridors have been blocked, including the one to the parking garage. Needs to be rebooted. Luckily, you can reset it manually in a server room. But first, you gotta get past those bloody psychos. I used to work with those poor bastards. Jesus Christ. Rebooting it isn't difficult, but it does take some time. Follow the on-screen instructions and there shouldn't be a problem. Watch your back, though. Who knows who or what is in there. So, jetzt möcht er den Server neu starten. Toll. Something good in here? Der Server, der offe, oder wie? Ja, der Big Boy. Hab ich schon gut gemacht. So, tschüss. Halt aber nicht lang. Der bei der Raserei. Nur so rasen. Der fix geht zu. Das war gscheite Fotzen. Wart, noch eine. So, das geht ja. Oder zwei. Moment, und der dritte, ja, ja. Deckers, kennen sich aus. Bestraft fürs Leben. So, ja. Reif für den Zirkus, da die Männer. That's how it's done. Alter, Server. Was ist das, schön? Markencomputer, schön. Handy oder so. Das ist die nächste Firewall. So, ein Stück noch. Bauplan für den Molotow, jawohl. So, die Firewall haben wir beseitigt. Mikey, wie schaut's denn aus? Geh was. You bloody made it? Good. The door to the parking lot is unlocked, and a large part of the system is up and running again. I'm just worried about the power in the parking lot. Suche den Truck. Wie die Zeit. Anything useful? Ja, das gibt eine Nummer. Sehr gut, ja. Kumpel, halt di fest. Hammer abziehen. Ja, der Tommy Josh. Der mag noch. Der Big Boy. Wobei, schon wieso? Ja, Mann, is aa noch bleed. Au. Hol mi uffgedroschen. Kummt davor. Ja, bin ich dod? Das war mal net der Herzinfarkt. Jetzt hab ich doch widder meine Waffen verloren. Oh Gott. Mein guter Hammer. Ja, war schön, die dumme Sau. Time to fuck you up. Mein Hammer, da is er. Mol rüberzogen. Big Boy, da is er. Ja, der, mehr so. Der weckt ja die ganze Nachbarschaft auf. Du, wart emol. Die Fackelnummer geht nicht. Ja, gut. Dann hauen mer ins Kreuz. Und da is der Truck. Die Bank of Banoi. This is for you. This is for you. This is for me. Der geht aber schöner. Ladies. Das is richtig. Merkst du? That's it. Aha, mit dem kann ich fahren. Aber jetzt mal steigen mer e bissel auf. Waffen in gutem Zustand zu finden. Erhöht die Ausdauer. Und jetzt Sause. Wahrscheinlich zum Rettungsturm. Oh Gott, da sieht er gar nix. Jetzt haben wir erst weg. Jetzt fahren wir in die Pause. So, der Rettungsturm, war das so weit unten, oder wie? Ja gut. Wird eine Mitfahrgelegenheit gesucht. Kunnt das nix? Okay, Freunde, da sin ma wieder. So, jetzt lös ich die Mission ab, dann mache ma eine Pause. Endlich. Aber die mach ich noch. Das. Damit es geht. So, ich kann mir jetzt eine Fackel basteln. Mach ich. Okay, sin nochmal. Den Truck hab ich aufgetrieben. Mit Müh und Not. Was safe? Good job. I didn't want to say so, but I was afraid he might not be there. So, den Kontrollpunkt hat er gespeichert. We heard somebody on the radio talking about a chopper going down. From what they said, the crash site's pretty close by. Maybe you can check it out. Der Black Hawk Down. Sure. Look for survivors first, and then see if there's anything in the wreckage worth saving. Ja, Mann, beim nächsten Mal. Okay, Buam, ich würd mal sagen, jetzt machen wir eine Pause. Und beim nächsten Mal geht dann genau da weiter. Bis dann und Servus.